tadi nunggu lah, 5 minik lah. Asa awan. Dibulai siriah kuniang gagang mampaneh. Maka jo tampuak pinang mudo mampaneh. Ndak jan carito takupalang mampaneh, elok ko kito ulang juo mampaneh. Sungai Abak jo Sungai Abau, pamajak sawaran taruko, bajak patah jawi tarambau bani dicilo. Iyolah. Atai-atai si bungo, atai lah kambang bungo sitawa. Lamo iduik, banyak dirasai mampaneh. Abih tigo. Ndak ado manusia nan tak gawa mampaneh. Abang KN mah. Alah. Bilo tibo? Nah, dia tu, ya, tadi tibo. Nah, dia Ambo kebetulan sedang sibuk di belakang. Ado lo tamu di belakang. Ah, tamu. Di tamu ko, tamu jauh pulo nan datang. Dari ma? Jadi kebetulan yang masalah tamu yang belakang tu lah salasai dek ambo. Dari ma? Tamu, tamu alah. Tamu dari Jawa Tengah. Oi. Iyo, Pak RT, iyo. Iyo. Iyo jauah-jauah sae tamu. Itu. Ah, kiro-kiro apo mukasuik Abang KN kini kan? Aden ado ka lapor ka Pak RT. Ah, tu. Den pai sumbayang kan tiok ari tu. Den jam 4 tu lah jago. Iyo, iyo, iyo. Bareh tatagak sinan sakaruang, pintu tatangah. Baliak disuruah cari bareh sakaruang ko. Lah ilang. Lah ilang. Nyo ambiak dek urang maliang. Nyo ambiak urang maliang. Kalau bareh ilang, nyo ambiak dek urang maliang tu biaso. Iyo. Tapi kok induak bareh nyo borang, ah, tu yo. Ah, iyo, santai. Ah, tu kapatut lalok sorang. Iyo. Ah, kalau lalok sorang, tantu maetong kasau lah. Ah, iyo. Kalau maetong kasau tu maetong jari je lah. Iyo. Induak bareh ko nampak indak kawa baliak pulang lo. Iyo. Ah, betul, bareh. Jadi, untuak akan datang, Abang KN, ambo pasankan, ambo selaku RT di siko, yo. Iyo, iyo. Maingek jo mambaritahuan. Iyo. Yang namonyo Pak RT ko kan indak lalok jo sanang sajo jo. Iyo. Kadang jam 12 malam nyo tokok jo pintu. Urang sarak Pak RT, iyo. Sarak jo ka bini Pak RT jadi. Sero dah kayo jajan ndak. Ah, baitulah jo Pak RT. Bali jawinyo, tu nyo jua baruntuang nyo indak nyo agiah tahu Pak RT nyo. Ilang jawinyo, Pak RT nyo cari. Iyo. Ndak itu. Jadi ndak gampang jadi RT. Yo, caro tu, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pan, sehat, Pan? Ada Bang KN. Iyo. Iyo, iyo. Oh, Abang KN ko nyo datang kamari dari tadi lah. Iyo. Kebetulan dari tadi atau dari rumah dia? Dari tadi. Dari rumah, cuma lah dari tadi duduk di rumah Pak RT. Saya dapat kabar Bang KN juga kemalingan. Maliang bareh sakaruang. Ah. Itu lah nyo lapor ka Pak RT sabanta ko. Jadi begini, Pak RT. Ya. Kita itu harus prihatin. Ah, prihatin. Prihatin. Prihatin tu apa? Prihatin itu sejenis makanan, kalau dikasih kelapa, kalau dimakan enak rasanya. Prihatin! Masa Abang nggak paham prihatin? Sedih, sedih. Ah. Saya juga heran dengan Pak RT. Urusan Pak RT itu apa sih? Pak RT kan sudah terima bulanan dari pemerintah, lebih peduli sedikit. Masa orang maling Pak RT tidak bisa menagahkannya? Ya kan, Bang KN, ya? Oh, iya, iya, iya. Sebenarnya model ko mah, Bang KN termasuk Bang Kapoy. Yang tugas Pak RT bukan mengontrol urang maliang. Bukan itu saja. Jadi menurut Pak RT, orang maling itu urusan polisi, begitu? Iya, urusan polisi. Acara nak mangkok urang maliang nak beci, ngalo Pak RT. Ah, mangalo ka Pak RT. Iya. Rumah Pak RT ka urang bilang Pak RT malapor polisi. Ah, malapor ka Pak RT. Iya, dia kamaliangan. Ah, dia mah yang bayar malapor ka Pak RT. Pak RT harus bisa menggerakkan masyarakat, membuat semacam sistem keamanan di lingkungan ini. Ah, itu iyo tu. Nah, itu rencana Pak RT mah. Namanya Siskamling. Nah. Lain tantu Bang KN tu. Kepanjangan. Siskamling. Jadi, kalau Siskamling itu kita gerakkan, sekurang-kurangnya orang yang ingin berbuat melawan hukum, mencuri, maling, ruang lingkup mereka itu berkurang, begitu maksudnya. Oh, urang lah ado rundo lah, Pak. Ah, jam 3 urang rundo sinan je. Ko dah pukua 4 siang, kambiangnyo nyo bao yo ndak. Ado lah urang rundo lah kini, Pak RT dah. Kambiang tu jan dilapehan. Bilo rumah tu rundo dah. Ah, kambiang tu jan dilapehan. Lah, bakabek ka jumpo, nyo dukuang lah, leh. Bakabek kan ndak arek kabek tu, ah. Pak RT, penyelesaiannya bukan begitu. Kalau orang maling itu kambing diikat, nggak diikat, kalau orang maling itu pasti akan maling juga. Iya. Maksudnya sekarang itu, Pak RT bagaimana bisa memimpin masyarakat menggerakkan Siskamling ini? Nah, itu nan ka ambo sampaikan tadi, Bang. Nah, itu nan ka ambo sampaikan tadi. Sampai, sampai, nah, Pak RT. Minumnya Pak RT, yang menyampaikan saya, bukan Pak RT. Jadi, sampai, Bang. Jadi begini, Pak RT. Coba Pak RT bayangkan, berapa warga di RT kita? Ada 100 lebih, ya. Ada 100, 200, Pak. Kenapa Pak RT tinggal perintah aja, satu rumah, satu orang ronda? Kan nggak ada persoalan. Iya, iya. Iya, tapi iyo tu, Pak RT, ya. Tu masukan nan paling rancak, nah, Bang Ken. Dia dari tempat. Masukan nan paling rancak. Iya. Kami akan menegakkan aturan dan ketentuan subaa lingkungan awak ko supayo aman. Iyo, iyo, iyo. Jauh dari maliang, iyo. Jauh dari urang pancilok, iyo. Jauh dari urang nan maambiak barang-barang, iyo, urang nan payah mancari uang. Iyo. Nah, itu nan ka kito katakan, Bang. Ado rancak. Jangan hanya sekedar teori saja, Pak RT. Apa Pak RT tidak pasang telinga? Apa Pak RT tidak pasang mata? Di depan mata Pak RT, di depan telinga Pak RT, rakyat-rakyat masyarakat Pak RT lah tapakik-tapakik karena rumahnya banyak kemalingan. Ni taruih rundo tu bagele-gele, Pak. Bagele-gele, bagiliran. Bagiliran, dek kami bagele-gele, mah. Oh, intinya, dengan adanya ronda tersebut, bagaimana langkah-langkah orang yang ingin berbuat tindakan kriminal itu agak terhenti. Begitu, Pak RT. Ah, iya, iya. Itu tadi nan ka ambo sampaikan. Yang menyampaikan saya, Pak RT, bukan Pak RT. Iya, baik ko, tampan ko, nan tadi ko manyampaikan mandanga sajo jaleh. Awak RT. Pak RT manyampaikan tadi lah. Ndak, inyo manyampaikan, nah, dia jalanan Pak RT dulu urang rundo. Ndak mandanga lah, talingo yang sebelah. Alah, iya. Itu Bang Ken. Hah? Kalau Bang Ken nanti kok ado, kok ilang Pak RT ko, nanti kok nyo angkek Bang Ken jadi RT, seperti yang disampaikan Tampan tadi. Oh. Saya ngomong sama Pak RT, bukan sama Bang Ken. Artinya, Pak RT ke depan itu jangan memandang warga itu berbeda-beda. Mentang-mentang warga itu cantik, Pak RT lebih perhatikan. RT ko lah paham. Bang Ken tu kan lah paham satu Tampan tadi, Bang. Iya, paham. Saya menyampaikan sama Pak RT, yang saya harapkan itu Pak RT yang paham, bukan Bang Ken yang paham. Ah, nyo betul lah, Pak RT. Waduh, kan mantan RT, Pak. Oh. Lah, bamacam di tubuah main Pak RT. Sadang lamak den lalok di bini den, nyo tokok pintu. Tokok pintu nyo tokok, nah, janganlah kecek Tampan, wah. Janganlah kecek Tampan, wah. Kita, saya sebenarnya kan tidak ada pangkat di kampung ini. Tapi saya kan punya semacam kepedulian begitu kan. Saya pinginnya begitu. Bagaimana ke depan RT kita itu betul-betul bebas dari maling. Nah, itu juga. Gitu. Bebas dari maling, gitu. Mencegah maliang, Pak. Heeh. Kalau aman kampuang, negara aman, masyarakat aman, Pak. Kemudian RT kita ini di lingkungan jalannya itu karena aman dari balap-balapan. Iya, iya, iya. Gitu. Ya, kemarin kan saya punya teman RT tuh. Idenya bagus loh, Pak RT. Ah, ide apaan? Kan di kampung itu kan anak-anak muda, kalau bawa motor, suka kebut-kebutan. Iya, iya. Cium. Dikasih polisi tidur. Nggak mempan, kebut-kebutan juga. Cing, gitu kan. Nah, akhirnya Pak RT punya ide cerdas. Nah, perempuan-perempuan yang cantik di RT itu disuruhnya berdiri di tepi jalan. Sehingga motor lewat tuh lambat-lambat lagi. Nah. Halo, jadi nak hati je. Inilah Pak RT, tugas saya itu cuma mengingatkan Pak RT ke depan, ya terserah Pak RT lah bagaimana pengontrol, bagaimana sistemnya. Anak ko kan Tampan beritahu tu. Ah, minta lah senter dengan enam buah. Untuk apa senter? Untuk menjaga orang maliang, Pan. Sekarang ginilah, kalau butuh senter, pakai aja senter kita masing-masing. Nah, senter saya pakai ini, ini. Senter Bang Kain pakai ini. Senter pakai ini, udah. Terang semuanya. Ah, apa? Senter pakai sorang-sorang awak.